Hwlffordd yn edrych efallai i orffen yn y seithfed safle o bas ymlaen at Owain Jones. Cyfle cynnar i Jones, Bale yn gwyro i Greg Walters ac Ergyd Walters yn cael ei harbed gan Hwlffordd, ond mi oedd cam sefyll yn erbyn Greg Walters. Luke Rees y tro hwn yn ildio meddiant yn ddianghenraid, a mae gan Louis Bates i Llansawel. Fe'n croesi, dyma Anderson! Anderson! O, na chi foli hyfryd gan y gŵr ifanc 19 oed i roi'r ymwelwyr ar y blaen. Yn acrobataidd yn troi i gorff a dal y Bale y Bert a'r ymwelwyr sydd wedi taro gyntaf yma ar ddôl y bont. Dyma y Brwsi dros hanner ffordd, sgiliau bach da, ac yna'r croesiad mewn at Owain Jones, cyfle fan hyn, mae'n y fraich ar ei ysgwydd ond Alex McCinch yn dweud na, dim cic o'r smotyn. Owen mewn i drad Anderson, fe sy'n bwydo Walters ar ei drod chwith, yn crymanu'r Bale yn berffedd! Gath Luke Rees i law iddi, ond oedd hi ar y bar a mewn, a mae Llansawel wedi dyblu mantais. Y Bale yn cael ei grymanu o dan y bar! A maen nhw wedi sgorio un arall. A Gammond, y capten, sydd wedi sgorio'r drydedd. Hwlffordd ar chwal, y tîm cartre dim, Llansawel tair. A Brwsi. Walters o bellter, Amon ar Ergyd ar arbediad gan Fuller. Y gorau ni wedi gweld o Hwlffordd trwy'r gêm ac yna'r foli gan Kenneth heibio'r postyn. Ond Ergyd Walters yn creu cyfle i Amon yn troi yn gelfydd yn cael ei ergyd am gol, ond Fuller yn gwneud digon. Yr adar gleision yn mynd gol yn Driennis. Mas at yr asgell dde mewn i'r canol. Owain Jones foli hyfryd ar ei drod dde. Yn dal yr ergyd yn Bert. A nath Fuller yn dda yn y gol i Llansawel. Llansawel digon hapus i gael bron pawb tu ôl y Bale. Dyma Owain Jones. Oedd angen yr arbediad gan Fuller. Ac yn yr ail hanner mae wedi bod yn gystadleuaeth rhwng blaenwyr Hwlffordd a Will Fuller. Ond mae'n parhau yn dair i ddim i Llansawel. Cic gornel wedi gymryd yn sydyn. Dyma Hughes yn sgubo'r Bale mewn. Y cyffyrddiad ymlaen gan Ricky Watts. Oedd angen yr arbediad gan Fuller. Croesiad Watts. Amon yn penio'n ddeallus ac yn rhoi gobeith i Hwlffordd. Y croesiad gan Watts. Oedd Ben Amon yn gwybod yn iawn beth oedd angen gwneud. Penio'r Bale dros ben Will Fuller. Llygedyn o obeth i'r adar gleision. McCarthy'n sgubo i mewn. Peniad pwysig Cooper allan. McCarthy'n cyrraedd y Bale gynta. Dim cam sefyll yn erbyn y Brwsi. A'r arbediad yn dda o ergyd Dan Hawkins gan Fuller. Mae Fuller wedi cael ail hanner arbennig i Llansawel. Hir lawr can obeithiol gan Hwlffordd, ond dyma Will Hughes mewn y cwrt Cosby. Hughes yn parhau fynd, mae'n tynnu'r Bale yn ôl at Harry Thomas! A mae'r tîm ieuenctid yn cyfuno i greu ail gol i Hwlffordd. Will Hughes lawr y dde yn torri tu fewn yn tynnu'r Bale yn ôl. A gol gynta Harry Thomas yn uwch gyngrair Cymru.